Günkut'u da getirmişim. Günkut? Günkut kardeş! Günkut. Hayırdır? Moğollar saldırdı ana. Bamsı berek olmasa hoşuma varmıştım. Benim ulak olarak gittiğimi biliyorlardı. Yine talihimiz yaver gitti. Bamsı, seninle bir ara konuşuruz. Müsaadenizle. Kararları siz verirsiniz. Yeter ki ben başkasından öğrenmeyeyim. Özledim. Adamlarım her yerde onu arıyor. Sonsuza kadar kaçacak hali yok ya. Er geç ortaya çıkacak. Beyim. Yer yarıldı, ulak içine girdi sanki. Hiçbir yerde izine rastlamadık. Beceriksiz herif. Aramaya devam edin. Şimdi ne olacak? Rahat ol. Saraydaki casuslarım Halime Sultan adına Alaaddin'e başka bir varak teslim edecektir. Sizden korkulur beyim. Saray nasıl? Sultan Alaaddin, Saadettin Köpek. Sultan Alaaddin gördüğüm en yetenekli sultandır. Saadettin Köpek ise gördüğüm en şeytan vezirdir. Şeytan ve melek aynı sarayda ha? Bu hikayenin sonu ne olacak ben de çok merak ediyorum. Ama esas olan sual Tuğtekin, bizim bu hikayenin neresinde yer alacağımız. Sence? Tam merkezinde. Yani hikayenin sonunu biz belirlemeliyiz. Abdurrahman Noyan'ın inine girmiş midir? Girmesine girmiştir de nasıl çıkacak belli değil. Hayırlısı. Biz Ertuğrul Bey'imi bu beladan nasıl kurtarırız onu düşünelim. Bir gün gelir, bir el dokunur. Her şey birdenbire tersine döner Adel Demir. Hangi el değecekse bir an evvel değsin. Vakti zamanı gelmemiş demek ya. Beyim, hoş geldin. Hoş bulduk. Artuk Bey, hakkını ödeyemeyiz. Estağfurullah beyim. Ne demek? Sen her daim cenk üzere ol, adalet üzere ol. Yoluna çıkacak engelleri kaldırmak için mutlaka birileri seferber olacaktır. Var